ХӀинца вай дуьйцур ду цхьа простой формулаш, царний болх муха бо. Вай кхин сложный, кхин хала формулаш вай дуьйладалале, аттачийнах вай кхеташ хилча атта хир ду вай. Цундела цхьа кӀеззига цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Шуна атта хилийта, даже масштаб покрупнее йийр ю вай. B2 ячейкан чохь любой цхьа цифра язйийр ю вай. Масала, 15. Язйина, Enter таӀайо вай. Цунна бухахь ячейкан чохь 20 язйийр ю вай. Чохь 30 язйо вай. Иштта 50 язйо вай. Аша цхьа башхалла йоцу цифраш ду вай дехкинарш. C2 ячейкан чохь 5 дуьллур ду вай. Кху чохь 10 дуьллур ду вай. 2 дуьллур ду вай. ТӀаккха 5 дуьллур ду вай чу. Вайна результат ган лууш йолу ячейка D2 ю. Или любой кхин башхалла йоцуш кхечу ячейкан чохь ян йиш йолуш ю и формула. Вайна укх юххехь йолчунна чохь йича атта хир ду иза цунна дуьхьал. Клавиатури тӀехь Backspace олуш йолу, яздинарг дӀайуьйш йолу клавишан дуьхьал равно тӀаьхьадолуш клавиша ю. И клавиша тӀе таӀайо вай. И клавиша вай тӀе ма таӀийнехь, хӀара кнопка шайга активный йолуш дӀайолу. Уьш дӀайолчул тӀаьхьа вайна дезаш долу цифра хьавуьйцу вай, масала, B2 ячейка. ТӀе щелчок йо вай мышкан левый кнопканца. Иштта цуьнан ячейки адрес, B2 ячейки адрес дӀахӀоьттина эцчу. Клавиатура тӀехь плюс тӀе а таӀийна, цифровой часть тӀехь дерг таӀо мегаш ду, и правый агӀор числовой часть тӀехь долу. C2 ячейкан тӀехь щелчок йо вай тӀаккха. Иштта цунна дӀахӀоьттина C2 ячейки адрес, C2. Вай хӀинца клавиатура тӀехь Enter тӀе ма таӀийнехь, компьютеро дийр дерг хӀун ду? B2 ячейкан чохь хӀун число ду хьажа, C2 чохь дерг хӀун ду хьажа, и шиъ вовшах тухур ду цо. Иштта ответ кхоьллина. Кхин йолу крупный цифраш, вай яздина цифраш лахара дехкина яра вай, шу атта кхетийтархьама. ХӀара цифраш кхин крупнийнаш хилча, шен болх бийр бу компьютеро. Иза цхьа дика ду, шолгӀаниг хӀун ду? ХӀара йина ваьллачул тӀаьхьа цифра вай хийцахь, масала, окхе 6 делахь вай. 6 а делла, Enter тӀе ма таӀийнехь, ответ ша хуьйцур ду цо. Иштта окхе ячейкан чохь равно таӀийна, 20 тӀера 10 дӀадоккхуш формула йо вай. Иза иштта каждый шен ячейки адрес хьавуьйцу вай тӀехь мышканца, левый кнопканца щелчок еш. Enter таӀийна, ю равно аьлла, 30. Умножить деш, цифровой часть тӀехь звёздочкашна цо умножение еш лелош ерг. 30 умножить на 2. Enter таӀийча, иштта цунна ответ гойтур ду цо. Разделить делахь, иштта оцу умножитан юххехь йолу, цифровой часть тӀехула нумлок клавишан юххехь йолу дробь разделить деш. Иза а елла, хьаэцча, 5 хьаэцча вай, иштта разделить деза цо. Иштта цифра вай выбрать йича, строка формулан чохь декъа цифра дерг ша цифра го. Амма формула йолу вай ячейка выбрать йича, цо цу чохь йолу формула хьагойту вайна. Вай шуна иштта строка формула чохь. Чохь по формуле вычислить дина ю, я ша ма-дарра цифра яздина дуьгур ду вай. Кхин хӀун дан йиш ю вай? Иштта равно аьлла, 15 хьаэца, плюс таӀийна, 6 хьаэц, юха плюс таӀийна 21 хьаэц. Кхо цифра вовшах тухур ду цо. Вай Enter тӀе таӀийча. Кхин хӀун дан йиш ю? Масала, шортта охьа иштта дешдерг вовшах тоха дезаш ду вай. Цхьаъ яйина, цуьнан угловой йолу маркер ю, цу тӀехь левый кнопка тӀе таӀийна саца еш, охьа ма озийнехь, йисна шайга йийр ю цо. Иза цхьа 100 ячейка, цхьа 1000 ячейкан чохь охьаяздина цифраш делахь, и шадерг вай охьа ма озийнехь, вайшан тӀаьхьа щелчок ма йинехь гучуйолу и формула. Ша цхьана дуьхьал деш хьаоьцуш формулаш йина цо. ТӀаккха кхин хӀун до, иштта бухара ячейкан чохь вай дӀа а хӀоттийна, AutoSum олуш клавиша вай тӀе таӀийча, и шадерг вовшах туху цо, то есть суммировать до цо уьш. ТӀаккха иштта хӀокху формулашах шу кхеччахьана, кхидӀа вай кхин более сложный йолу формулаш йийцур ю, юххера урокашкахь кӀезг-кӀезга дуьйцуш дуьйцур ду вай. Шуна хьажа, кхета, ладогӀа, атта хилийта аша. Арина шуьга хан ца йоуьйта аша. Иштта шу Дала аьтто бойла. Юха урокехь кхин пайденна дерг дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Ша ца кхетчо, хаттам долчо комментарий юкъахь хаттар де. ТӀаккха класс таӀае, подписаться де, уведомление хьалалате. ТӀаккха компьютер Ӏамо лууш волчунна вай канал ссылка дӀасаяхьийта. Шу Дала аьтто бойла.